Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 9, a neu 51 pan 56 ciang. Vantungah kilaktoh ding hun a tun kuan ciangin Jesu in Jerusalem khualam manawhin a pai hi. A mai-ah kamtaite a paisak hi. Amaute pai uh a, Jesu ading mun bawlkhol dingin Samaria khuaneu khatah a lut uh hi. Ahi zongin Jerusalem manawhin amah pai ahih manin tua khua mite in amah na sang lo uh hi. Topa nungzuite ahi James le John-te in hih thu a muh uh ciangin, Topa aw, vantung panin meikuang kiasukin amaute a kat nadingin sam le ung nong awi hiam? Ci-in a dong uh hi. Ahi zongin Jesu kihei-in amaute tai a, tua ciangin amaute khuadang khatah a pai uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.